Паян Пӗтӗм тӗнчери волонтерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пархатарне вара нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Шупашкарта пурӑнакан 7 ҫулхи Мелания Алексеева Ералаш программӑра ӳкерӗннӗ. Пӗчӗк артистӑн ӗмӗтне пурнӑҫлама «Ӗмӗтлен манпа ыркӑмӑллӑх» проекчӗ пулӑшнӑ. 4 дубль 5. Начали! Ой, извините. Мелания Алексеева Ералаш киножурналта ӳкерӗнме тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Хӑйӗн пиччӗшӗпе унӑн кашни кӑларӑмне пӑхса тухнӑ. Тинех пӗчӗк хӗрачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Мелания кӗҫӗн класра вӗренекен ача сӑнарне вылянӑ. Программа сыпӑкӗ пӗчӗк пулин те ӳкерӳ тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлнӑ. Пӗр кадра темиҫе хутчен тӗрлӗ енчен сӑнламалла-ҫке. Мелания хӑйӗн сӑнарне ҫӑмӑллӑнах калӑплама пултарнӑ. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ. «Ӗмӗтлен манпа» проект пуҫаруҫисем ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗнче йывӑр чирленӗ ачасен, ватӑсен тата ытти ҫынсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама чылай пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.